Waangalizi watukufu wahe chaîne libre de Comores, ikao mhane mazoea ya ukaya nyi uridunga haina wakati. Handani ngarimbushirao ni usiku wa kheri na djumwa mubaraka. Ama izo rampangiani leo ridje rimwoneseni, ndo uhusu ze habari zahe raisi mzamani Mohamed Abdallah Sambi, ikao ngamdjuao ukaya nge magobani, ngasina takriban mwaha na mezi mishashi. Haizo, e raisi mzamani, hama ndeli mdjuao, hafanyishiha mwade, uwade kao ye avocat wahahe hathubutisha ukaya uwo tsi uwade kao ngudjo djuwa ngaliya pvanu, ama ilazimu yarohe, ahenda yafanye dzihiro pvondze. E twabibu wahahe wadjau hazionesa ushahidi, ama ngapvo honde ikao karitsudjuwa fasiri baina he mahakama juu nane sirikali wiyo, haizo, leo rilahiki mdzima miongoni mwe ma sampanga wahe parti Juwa, harumwa le bavu le Tsandahamavu, na nde mwananyasi Assoumani Hassane, oyi nde coordinateur wahe parti Juwa harumwa le bavu linu, wadjau mdzima miongoni mwe makandida ikao wahe madéputé wahe parti Juwa, ndo ramparisa leo, ili yadje yarunishiye maelezo zaidi huhusu ye hadisi ya raisi mzamani ikao o mwambo ngo mwindji ho ndziani. Haizo, ngamdjo mwishiliya ye mwananyasi woyi ili arinike baadhwi za ressources ikao ndo zahusu ye raisi mzamani woyi. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Handani ndo ushukuriya waangalizi watukufu no washilizi wanishiliyao apvaha no wadjo nishiliya iho rendao. Ripvoshere marahaba yaho wa Komori nano watso wa Komori, sha welezi wao ze ndrongoo zidjiriyo harumwa i Komori. Na ushukuriya ye chaîne inu, heze ndziya ikao ngwazifanyao, ili watsambaze ezilio harumwa ye Komori, harumwa ulemengu, ili o wa Komori wadjuwe ezidjiriyo harumwa entsi yahao, wa Komori ikao ngwaenshio pvondze. Na mndru yeka hule yapvo ye matso, yuka hule ye roho, yo kerambuwa izo ikao ndo zidjiriyo ya hundra tsiyo. Pvenge, waangalizi, waishilizi watukufu, ngaridjuwao ukaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani wahe daula ya Komori, handjiya hunu masiwani, ngasina mwaha na mezi, hahabisiwa ne daula ya Komori, sha handani hahabisiwa ha namna itso ya kisharia, na ndo uka ye secrétaire général wahe ministère de l'Intérieur, yende yafanye noti, sha tsi ministre waye, sha nde secrétaire général wahe ministère de l'Intérieur hafanye noti, ili raisi mzamani yahabisiwa oharumwa le daho ikao lo lahahe ngulienshi hata mpaka ndapvaha yinu. Owa Komori no wandru mafanya siasa, no wandru waaminio ukaya dja zinu zidjo wahundra eka ntsi hama nda yinu ketsina sharia, waziona, wazishiya, waheza ledji, sha ngaridjuwao ukaya daula ngerumiao dictature. Sha wende hata wahakikisha uka hakika raisi Sambi wamwe hantsi pvatsina haki, pvatsina sharia, ba hata wamlibere, pvatsina uka haliberewa, warudiwe hantsi omwe hontsi normal, hosoni mwe procureur de la République, wakomwe hantsi, ili ukaya wamwishiliye, ukaya hadhulumu hau harenge mali hau harenge bahashishi harumwa ze umhuzo, ze pasiporo, ikao mpaka ndapvaha zirende ha sharia ngazuziwao. Ne randzi Ikililu hazihuzu, randzi Azali harumwa yezi yavotewa ha uhalali hazihuzu, nana pvaha yarenge yezi kimvu nguzihuzo kadjaziya. Donc, wamwe hantsi, wandru wa sharia ngwarambiao ukaya, mndru yatuhumulwa, ye hantsi wa pvahanu, ili yatundwa, eka ze tuhuma ikao ndo yatuhumulwa zidja kweli, yupvitsa mezi mine. Eke mezi mine ile iwaswili, kwadjashindo parisa ndrongoo, no raha kwadjakinaya, wofanya mezi mine. Eka wafanya mezi mine, ze ndrongoo zila kazidjakiri, au kwadjadjuwa amba urongozi, yapvo ngebidiyo wafanye, wamledjeze provisoire. Yokaya, labda ngwamweho ntsiyo, harumwa she isiwa ikao ndo ya nshiyo, hadwenda ipointe, no redjei, na wo pvao wedunga yala matafiti, ili washinde waparise eza kweli, eka ipasa ukaya pvehwa mahakama, yapvehwa mahakama, ika ipasa yokaya ngoledjeziwa, yaledjeziwa. Sha ye mezi minane iyo ya kisharia ipviri, e daula ya Komori kwadjamredjeza. She daula ya Komori, wamweha ntsi yapvo, yapvo e sharia sha kikomori, he mahakama ya kikomori, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi katsu zingarwa ne sharia sha kikomori ne mahakama ya Komori. Sha, apvaha yinu ye suala ngiyo na raisi mzamani Azali Assoumani, hauka ngamdjo amba raisi mzamani, hauka yao harumwa ze vote zafanyiwa mars 2019 yinu, si wa Komori karidja kubali, surtout ndasi wandru wahe siasa, rako wenda ze mbwana, randzi Juwa, randzi PDC, randzi RDC, hata ze parti politique pia zaka ma opposant. Nano wandru ikao waka ma candidat libre. Jusqu'à maintenant, kwatsu kubali ukaya ze voti zila, zila voti, sha ngari aminiyo ukaya ila force ya kimilitaire nde yarenga ze voti zila, zaninka ye raisi mzamani Azali Assoumani. Samahani, bali suala ilo, apvo ngaridjo shinda rambe wandru walo pvondze ukaya e daula Komori kwatsu stehi sharia shahao. Eka leo raisi mzamani kadjapvuliliwa, ili zanketi zadohenda, ili wadjo convoquer procès. Sha toujours nge yapvo no wakati wo muhula usa upvire, yapvo ça veut dire, yapvo nge nuso kana ye daula kwatsu stehi sharia sha Komori. Iyo ndizo ikao ngari aminiyo. Ndo ukaya e sharia sha Komori, reka sho shi, reka sho shema, sha katsu stehilwa. Haukaya, wowo iladhimu wadunge ze test ikao za kimahakama, ikao ndo zilo harumwa ye mahakama ya Komori. Hau washandji ze test, wadjane zindrwadjina. Sha holiho izo wafanyao, ngwarwariyao zila test zahe mahakama, hau za kisharia harumwa ye Komori, yapvo ye daula kwatsu stehi e sharia sha Komori, nane haki ya kibinadamu ketsu parihaniha oharumwa ye daula ya Komori. E sirikali mwamba wari ngwao hari ati djodja hata waba ngu djulaniwa na wandru wendji, ezo ndrongoo zo ngo zo nudji. Mais c'est pas possible. E mtukufu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani wahe daula Komori, haka harumwa ye daula ya Farantsa. Haenshi Farantsa muda mwindji. Ye daula ya Komori, waka uhabili hunu, yokaya mndru wo remparisa, ngaridjo humfunga. Na si randzi leo resa relance mandat d'arrêt international. Na hakika kwadjaka waya lance. Sha, wakandza washangaze uka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yatsidje Komori ili ila force politique yahahe idjo évoluer. Donc, izo ndizo wakafanya. Oh, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hadjifikiria, hakandza oneso wa Komori, ukaya Komori, ila tsitawalia, tsirumishiha, mi mwana Mkomori, mi mbaba Mkomori, mi ngamina wadjuhu Komori, yaani, nationalité comorienne, mi Mkomori, apvo ngamredjeyo harumwa entsi yahangu. Ili nende naonese wa Komori, ukaya mimi ntsina tashi oharumwa ye daula ya Komori, ndjafanya mba urongozi ikao ngedjo tsongeza leo yintre prison. Donc, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haredjei Komori. We haredjei, wawone namna yarengwa en masse, owa Komori, waenda aéroport, yarengwa randzi aéroport, wandru wadja he mindru hata wawaswili pvo nyumba dju hahe. Waono ukaya ze ndrongoo ngazidjo wafutsoha, wamrenge wamhamisi, sha Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kadjaka mhara yo, katsi mhara yokaya rohe pvondze. Kadjadjo tawa, hadjo redjeyo masiwani, na jusqu'à maintenant, yambwa unge mwade. Randzi ze mfiya ngaziheyao, ye makalima yahahe, mndru nguyelewa, eka ngurongoo. Be ngwe kweli nge mwade. Sha yeye, heina wakati yadjo roha hende hapvono. Hadjo redjeyi hoka yeye pour le moment, ngwandzo ye dossier ipveho mahakama, yende ishiliwa ne mahakama ya Komori, eka ipasa yafungwa, yafungwa, eka ipasa ukaya libérewa, libérewa, sha ngwandzo wadjoka humlibérer nde mahakama ya Komori, sha katswandza mndru djoka ntsi ridju ya tourner, yadje ambe roha, ye une hantsi pvanu dje, ye ngodjoka humtowa dje. Izo kweli nge mwade. Izo kweli nge mwade. Hakikifu ka nge mwade. Ngamina uhakikifu ka nge mwade. Nge mwade hindri? Bon, ntsudjuwa wo wade ikao ndo yalo nuwo, ntsina hamba dja waziri Msaidie, hauka wo ye waziri wa économie, sha hata ngurengwe place ya procureur de la République, hado yamba. Apvenge mndru ngustaajabu, wastaarabu hama nda wao, wambwa ngwao wastaarabu harumwa ntsi, warumwa yezi maha mindji, mndru yasubuti yaheye harumwa télévision na radio, yatowe uwade wa mndru hama Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi yaruma ntsi harumwa maha mitsanu, yambe nge mwade fulani, no wade wahe ngarudjuwao, uka woho bali ya pvondze handja iho, eyo nde mana mwandzo mwehe ntsi iho. Nda humwadjuka nge mwade. Donc, ntsudjuwa uwade wahahe, hauka yo ngedjo hambwa ni procureur de la République. Yo secret professionnel. Yo secret professionnel. Tsi ba yo madoktori wao, wo ndo wadjofanya, wapveshe procureur de la République. Eka ngedjo kutolwa wo procureur de la République. Sha ngamuamini uka nge mwade, hauka ye madoktori. Pvarengwa madoktori wende wamwangaliya, ikao wabaliwa ni Maître Mahmoud, ikao wo nde avocat wahahe, sha ye daula pvao, wapveha matwabibu, wende wamwangaliya. Donc, yapvo ngamuamini uka nge mwade. Epvanu za barinde ni ye daula watsumbuliya yenda ya swani. Izo riaminiyo ndo uka ye daula ngwa wahara. Daula ngwa wahara, ngwambao ukaya hama nde namna wanuzisa handani. Raisi Sambi labda ambe se eka habakisha iho, ngapvadjoka influence politique internationale, yokaya Azali ngudjo balilwa robinet zindji Azali. Yaani hadjidanganya, haukaya kadja amini izo ikao Sambi hamfanyilia, bese ye ngamdjo fanya tabuhithi ntsahe ze discours Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya kudjidéclarer ya humbisa ye mwananya Azali Assoumani, yende raisi wa daula, nge mhara. Politiquement nge mhara, ya uledjeza Sambi yende pvondze yende yafanye unono, hata Azali ngu amini ukaya Sambi ngudjo redjei. Eka hundru unono ngudjo redjei, hauka Sambi ngudjo dja yozise, esha tsongeza yafungwa. Ya mledjezwa dja udje, ye mahakama ngadjo nisa ndrongo indrini, izo pia ngwa aminiyo. Sha mba urongozi ndzima, watsohandza umbuliye uhara wa kisiasa. Yo nde mana tsohandza umbuliye. Athumani Hassan. Naam. Coordinateur wa Itsambanori wa he parti Juwa. Naam. E procureur hamba ukana Sambi katsi mwade. E avocat wahe hamba nge mwade. Wanantsi leo walo manga harumwa duna kamili kwatsudjuwa. E ngwa aminiyo ndamwe. Procureur wa kamili, hadjo amba ndrabo? Izo ndjo hamba, eka sharia hararilwa, yapvo ya sharia, wo nde dhwamana wa mahakama, wo nde dhwamana wa daula, harandzi raisi, harandzi waziri, harandzi directeur, yapvo ko yadjo amba procureur. Procureur, pvanu eshiho zawe Komori leo, ramba e sharia shidanganyiha, ndo ukaya procureur de la République, wo nde ma avocat waho wa Komori. Par contre, wo procureur du gouvernement. Nge procureur du gouvernement. Donc, mimi ngamdjo témoigner uka Maître Mahmoud, ho binadamu wahahe, ho dhwamana wahahe, ne zimbwana zahahe za kibinadamu, no urambu hahe, katsuamba ndrabo, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nge mwade, zono komo, apvaha yinu kapvatsi mndru buliwa habali ya autorisation hende, ani, ka mndru ngwandzo hende yafanye autorisation, kano buliwa nikwa, yanikiwa ye permis, yende yamone, parce que ngwarawo ukaya mndru atsudjo enda mone etaloniyo, hadja heleza wandru uka pvala zila kweli. Donc, ye tsidjoro hapvondze. Ye avocat, wo nde wambo kweli, raha no laikao, yende yamfunga. Haukaya ra procureur de la République, ra procureur général, ra wola ulo ne dossier waye Ali Yamani, ikao wo nde ushiliye mahabari yahahe pvesho wandru wawo, ra raisi wa daula, wawo pia, wawo ndo wamfunga. Yapvo leo kwana hamba tabu zahahe zilo ho prison, mfano mtiti, Ndo ukaya waziya wandru wahe droits de l'homme international, ye ONU, watsende wamona. Ili watsione état ye namna yaliyo, no pvahanu ikao ndo yanshiyo. Eziri zahahe wazifungu makartasi, ili eziri za coussin, ili yatsikentsi sha ngu kontsi ziri simple. Mwono, donc, apvo izo, waziya ye Commission des droits de l'homme international, wahe ONU, watsende wamona. Yapvo eza djo kana ushangavu ukaya ngwaharao uka katsi mwade hindri. Wadjo haraya. Ngapvo rumeur zalawa nyumeni pvanu ka Sambi nge mkini ha hatrelwa ufu. Eze ndrongoo zo paro zisha mbapvi, hau kudja zishi. Izo ni aminiyo ndo ukaya pvanu, ye daula, ihana wandru ikao, eka wandru ngwafanyo dictature, wandru utsaha wandru, wadjo dola uze population. Ngwadjuka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, c'est un homme politique populaire dans notre pays. Donc, wowo, ngwatsaho mbe iza ndrongoo zidjo utriya rwabsha harumwa yentsi, hau zidjo udjusa soulèvement populaire, wawone. Ye karifanya ndrongoo fulani, e population ngwadjo djuha kwanu djuha. Donc, yapvo, lazima wasindihe wandru wahawo, watoto, watriye Facebook, hafu, parize telefoni, lada uzo. Ngwalauzao wawone e population ngedjo fanya. Eka e population kedja réagisse. Donc, yapvo ngwaono ukaya zidjo dja za kweli population kwanu réagisse. Yo nde mana zidjiro he namna iyo. Donc, rifia ze rumeur, sha karidja djo subuti rambe ukaya izo zilawa ni mndru proche wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Karidja djo subuti rizambe ukaya zilawana ne parti Juwa. Karidja djo subuti rizambe zilawana na mndru tabiho ne zidjiriyo. Sha ngaridjuwa ukaya, izo wo ndo wazitowao. Le cas adverse. Cas adversaire. Wo ndo watowao izo, ili walauze wa Komoro wawone wandru wa Sambi. Ye ngwadjo djuha, ye kwana udjuha. Eka kwadja djuha ngwadjo honoka, bon, apvo narifanye izo randzo rifanye, ba mbese kwana udjuha. Ngawe na mba habari yo nyongeza tsena hau. Donc, mba habari ndjo hendjeza ndo ukaya, ndo husu ya wa Komoro, urusiye ye madhwamana wa Komoro. Ndo ukaya, pvanu eka tsamba dhwamana Mkomoro, na ndja kubali ukaya ye daula, yo ivotewa, haina Mkomori ye dhwamana. Haina Mkomori ye dhwamana, hususwan ngapvo wala ukao warenge ye daula za nvu, wemiliki ho nkodeni hawo. Ndo ukaya, pvanu nvu, zinu zo henda hata zihisa. Eka mndru ngurumo nvu hakuu, zo henda hata zihisa. Sha hikima na akili zo kazihisa, kinyume izo zo urengeza. Ngamdjo habili hadjiku, nambe ukaya, haina namna ikao yontsi, e daula ya Komoro, warumao e daula ya Komori leo weirenga mateka werumiyao, na wafanye hikima yahao, na wafanye ubinadamu wahao, ba e Komori inu ntsi ya amani. Yo ukena ukiri, warenge Komori leo, werumie hama nde Misri ya djana, werumie hama nde Libye, werumie hama nde Syrie, werumie hama nde zentsi ikao zikahendesiwa kinvu, jeshi lidoso ndziani pvatsina ukaya ngapvo problème, na Kalachnikov, na mbwiri na lhaswidi, e Komori inu ntsi ya amani. Eshendesao e Komori, ndi ada na mila, sha tsi sharia sha mahakama. Haukaya, wao ndo wandru ukao wo udjuha, wamba ukaya zendrongoo zinu, na zilale, oharumwa emidji yahatru zilala. Zendrongoo zinu, na zifanyihe djau zifanyishiha. Apvenge yendo ukaya, emadhwamana walo ne ntsi leo, na mfikirie e Komori ya leo na maudu. Ba, nyi nde madhwamana mlio leo, sha maudu ngamdjo uka pvondze, quel que soit, كل من عليها فان. Apvenge ye, nge bidiyo izo mfanyao, mdjuwe izo mfanyao, haukaya tarehi wayo shindru hakimu. Pvanu, re ushindo, re ushindwa, wala kapvatsi yashinda, wala kapvatsi yashindwa. She shikao shinda nde tarehi, ne tarehi wayo she ndo hakimu. Apvenge izo mfanyao leo, na mdjuwe ukaya, kapvatsi rendement du compte, sha iho rendao. Idjo mkinishiha pvo buhe wandru, e mahakama yafanye hazi ye namna ladhimu. Mndru atsidjo amba uka pvanu inu rendement du compte, ashe, na mfikiri eza leo, ba hata nyinyi. Ngam amini uka ngamfanyo ndrabo, sha ngamfanyo mvuke. Apvenge ye wakati ndjo kaya mndru hapvanu. Ye kaya mweshiliwa, yapvo ngamdjovuka, kamdjeshiliwa, ngamdjovuka, sha uha Mnyezi Mungu, kamna uvuka. Izo nde mbapvi ikao tseleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya mdungu e maelezo zaidi yahe mwananyasi coordinateur wahe parti Juwa harumwa le djera le Tsanga Hamamvu, ola nde mwananyasi Assoumani Hassan, namwambiani uka wala mkaribu na he raisi mzamani hakuu, amfikiri msirensi ulidunga, haizo ngaridjo humbushiriani wakati mwema na mawangalizi wema, hahenda ili ritartibishe, ritafiti, ritsahe ndrongoo za nyumeni wajau zaidi na zinu ramnika nizo, harumwa e makati yajao. Apvo ngapvo msirensi ulidunga haina wakati. Ama hankwa dzitso ya kitrangazadji, le bwishiyo ngilo djindji ukaya henda, oyi raisi mzamani hoyo, yahende yaparise unafasia wa ukaya rewa huri. Sha izo no weka ora karidja parisa udhibitifu hazo, sha izo nde le bwishiyo la ndziani, sha ngamdjuwa ka ndrongoo hama ndizo kazi ndo mfanyishiha, yapvo pvoka baadhwi za masharti mendji mendji, na négociations zindji zindji, izo ndizo ikao henda ritafiti ridjuwe ze kweli, ili ridje rimnikeni izo harumwa makati yajao. Tampaka ndapvo ngarimbushiriaoni usiku mwema. Marahaba.